tjalong le tsamaiso. Dimo mahlomola le bohloko di leng siyo la e le o fielwa empa ena fela ya sa shweng mopi le moetsi wa tsohle rona re a shwa re entswe ka mobu me re tla kgutlela mobung jwalo ka o no laele ha o re bopa hore o le rwele me o tla boela le ruleng bohle re theoela le ruleng me ha re ntse re lla pela le bitla re a bina alleluia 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 morena jwale o ka lokolla mohlanka wa hao ho ya ka khotso ho ya ka polelo ya hao hobane mahlo a ka bone o pholoso wa hao wa o lokiseditse mpontsheng ya ditjhaba tsohle lesedi le bonisetsa ba ditjhaba le tlotla ya setjhaba sa hao sa Israel re fella mona re kopa fela ditsebiso re tle re kgone ho bula lesho. Father, re a leboga. Jaanong ka ntlha gonne re a bona ba gaetsho gore ke mabitla a kgale a mortuary o ka se kgone gore o tshele mobu mo. So what we have suggested is, Father, go bulwe lejwe gore go bulwe the tombstone ha le tsa go bulwa, then the church must then continue ka selo. But before then re tla dumela pele hore lesika ba tlo tshela mmu o provided. But then after ha re tsa go dira ha ba etsa go dira yalo re tla bula leje o tla re bulela leje e ha re fetsa o jwale kereke and then batho ba boele go gae. Then e tla re ka morago because ha gona mo lori hitang teng ya mmu la bona gore ha gona mmu around here. So it had to setse di tswile tsotlhe le tente tlogile. A big truck will come ba itlha ba be mmu le ba tshele mmu. There'll be one member of the family who will remain behind go bona gore the whole job is completed. Kopa jwalo ka MC ya sa buile ba lesika ha se fela sentse la ba tla tshela mobu. Sinqobile and
Sila Kosia Bonga Bogo Situ Melunya Nawako Minagi Sonida Ola Yeah Yeah Yeah
amadoda amakhulu angamashumi amabili anamane nezinto zonke eziphilileyo sisithuthuma kuwe. Haleluya, sibonga wena imihla yonke, simele sikunike ubuso namandla, nembeko namandla. Re a leboha monna, ke a bona no so hlile mamelletse monna. Tla loka. Ntate Ramagele re kopa o fetise molaetsa wa kereke, mme ka mora Ntate Ramagele MC o tla fetisa hore o latela eng. Thetsa nyane mo kutlwe. Ka ema jwang ka maswabi ha ke le pela le bitla, le hale le letsho le maruru, empa ke yona kgoro ya kganya. Kereke e re nakong ena eo re inamisitseng dihloho, re hopola bophelo ba ya re siileng. Kereke e re le tshedisehe, hobane yenwa ya robetseng ka jeno e ne le leloko le phethahetseng le feletseng la kereke ya St Peter, yena mmoho le lelapa la hae. O sia kereke mmoho le lelapa la hae tjenana a latella molekane wa hae e leng Ntate Matlako. Ke bona ba o ileng ya re ha kereke eno e bulwa ba le haufinyane le yona. Ntate Matlako ile a qetella ebile ile yena moetapele ka hara kereke. Mme yena yo ka jeno a robetseng mona e ne le mme ka hara kereke, e sita le ka ntle. E ne se Malerata, e ne le mme ya kgutsitseng, mme ye reng ha a bua o mo mamele. E ne le nakong eo batho re santsaneng re mamela batswadi kapa o mamela motho wa mme le ha e se mmao. O santsane o phethisa ho ya ka mokgwa a o laelang le ha e se ntatao kapa mmao. Re phetse nakong e jwalo le bomme Matlako. Ha ke ne ke ba tseba, ke qala ho kopana le bona, ke tsebile batho ba mmakatsang, bao moya ya bona le tsohle tseo ba neng ba di etsa lebitsong la kereke. E sita le bana ba bona ba ile ba tlameha hore ba tsamaye mehlaleng ya batswadi ba bona. Mme Matlako enwa o le mmonang ka jeno lena e ne le mme ya feletseng wa mokgatlo wa Mothers Union. Mothers Union ka nako eno e ne le mokgatlo o makatsang. E ne le mokgatlo o makatsang ka mokgwa o makatsang hobane ba tsamaya ka melao ya bona, ka melao e thata, haholo kano ya bona ya lenyalo. Re le ha o ka ba thata jwang kapa jwang, re tla dula lenyalong hobane mangwele ke ona a re tlisetsang kgotso ha o so senyehile. Ha o rapela nakong ena, ha o so aparetswe ke mathata, o lebisa dithapelo tsa ho Ramasedi, ke yena a tla o arabela, mme tsohle di tla loka. Kereke e re ho lona ba ha Matlako mmoho le lesika lohle, tshedisehang, empa le hopoleng hore matshediso a phethahetseng a tswa ho Ntate ya mahodimong. Tshedisehang. Ba gaetsho e tla nna nako ya go bala ditšheši le melaetsa, bana ba tla dira jalo. Message from KB Likilibile. Setlhare seo re neng re okame mo go shone se wole. Dimamzo re lebogetse botshelo le dithuto tsa gago mo go rona. Re anyile go utlwala mo dingwageng
mo dingwageng tse re phetseng le wena ka tsone re basadi re tile ka baka la gago go robala ka Kagišo moradi. Message from Sikadi, Kailo and Amari. Mama, you lived a long and fulfilling life. Re godisitse. You are our rock, our home. Robala ka Kagišo. You are now reunited with your love, your sisters, your brother and your children. We will never forget you, your teachings, your humor, your sarcasm, your beautiful English, your stunning, deep singing voice. Always and forever, you will be loved. Message from Kumo, Mokaita and Laan. Having a grandmother is like having an army. This is a child's ultimate privilege. A grandmother is both a sword and a shield. Re leboga Modimo ka bophelo ba gago, mama. 99 years of grace. Robala ka Kagišo. Message from Tumelo and Molabang. Mama, re lebogetse botshelo jwa gago, kgodišo ya gago, le go ruta tlotlo, boitshoko, le go itse go ikanya mo Modimong ka nako tsotlhe. Robala sentle. O tla dula o le mo maikutlong a rona ka metlha yotlhe. Please, yeah. Okay, sorry. Message from Muhuiwa, Abelang, and Kagišo. My dear grandmother, there is a void in my life that will never be filled by anyone but you. They say we should let go, but where do we begin? Our visits to Bloemfontein will never be the same again. Your soul will forever live in our hearts. Thanks for your kindness, teachings, and love that you've given us as our grand auntie. You may be gone, but will never be forgotten. From Busile and Teu's family. Father Di Heleti, the church, over to you. Re a leboa. Re ke ana tshebeletsong ya ho hlonolofatsa lejwe. MC DJ o go etse lehlasonyana nyane fela. Oh hallelujah nkatego how yeso onamatimba oh yeah awusuku mthunyaka sikaqane wase awubongo leboa DJ wa bona ke ne ke se go bitsa MC jwale ke a bona o shebile kwana monna hore hey man I call o tla loka bona te moruti kopa le atamele re etseng tshebeletso ya ho hlonolofatsa lejwe Morena o tsohile Modimo ya matla ohle ntata ba phelang le ba shuleng ra go gomamela re wa ka mangwele re o leboa ho re bileditse kopanong ya bahalaledi re hopola pela hao mme wa rona me Eilen Matlako e o jwalo ka rona a ileng a kolobetswa lefung le tsuong ya mora wa hao ka lefu re tlisa bohle bophelong bona ka ditokelo tsa Jesu Kriste mora wa hao le morena wa rona ya phela mme a busa mo le wena le moya o hallang Modimo a le mo jwale le ka mehla amen thuso ya rona e lebitsong la morena nne le lona
ha re rapeleng. Modimo ya sa feleng o boloka meya yohle bophelong bona. Thabisetsa kereke ya hao he lehodimong le lefatsheng, mahlasedi a kganya ya hao le matshediso a lehodimo. Re thuse ho latela mohlala wa ba o ratileng be ba o sebeleditse mona lefatsheng ba seng ba le phomolong. Me o re tlise mmoho le bona phethehong ya thato ya hao e sa feleng ka Jesu Kriste morena wa rona. Amen. 98. Modimo mothati otle morao yo Yesu Kriste o fentse leswe mme ba re bulela kgoro ya botshelo jo bo nnetseng ruri jaaka o tsenya dikeletso tse di molemo mo ditlhaloganyong tsa rona jalo ka thuso ya gago ya ka gale re nke re dirise sentle ka tshwanelo ka Kriste morena wa rona yo tshelang a buisa mmogo le wena mo o boitshepo modimo le mongwe fela jaanong le ka metlha. Amen. E re ka ha re dumela gore o ikhuditse mo go Kreste le mo boitumelong jwa kopano ya baitshepi, re go kopa rara wa legodimo go segofatsa sefikantše se kgopotso sa gagwe. Mora le moya o halalelang re kgethela lejwe lena kgopotsong ya mme Eileen Matlhako. Le ka le bula bana ba ka. It is well, it is well with my soul, with my soul. It is well, it is well with my soul. A token of love for providing us with a chain of memory and bloodline. Mokaita Eileen, born 31st January 1922, died 06 December 2021. Robala ka Kagiso motho wa ga Morakile. May your spirit continue to bind us throughout generations as we await the coming of our Lord. Re ya go baka re ba le godimo ka go se sepe se se ka re kgaoganyang le lerato lwa gago mo go Jesu Kriste morena wa rona yo a na šwa a ba rula gape gore ene re tsogile kgotsa re robetse re tshela le ene re tshole mo leratong leo mmogo le mo tsholofelong e tlhomameng ya go rula ga bašwi ka Jesu Kriste morena wa rona. Amen. Modimo le ntate a sa feleng yo lerato la hao le le maatla ho feta lefu re thabiswa ke hore ba tšholeng le ba phelang ba polokong ya hao ga re opola ka tebo bao ba ileng pele ho rona ka tsela ya Kreste rapela re ke re balwa re le ba lokelang ho abelana le bona bophelo ba mmuso wa hao ka Kreste morena. Amen. Monetapologo e nnetseng ruri morena mme a le sedile sa kutlwing le monesetse a go bakwe go bolelwe mafoko a modimo wa Kagišo a le phepafatse a le itshepise mme a lotlhe le tshegediwe le bolokegile le sena molato mo maikutlong mo moweng le mo mmeleng ka go tla ga morena wa rona Jesu Kriste modimo a le biditse le gone ga ona a lo swabisa. Re se re fihlile qetellong ya ho hlonolofatsa sefika sena seo ka sona re reng mme wa rona mme Matlhako ke mo a robetseng teng seng sohle lelapa bana le ditloholo mona ke mo moya wa mme wa rona re tlo beha teng bakeng sa nakwana ha re se yo bafu ha ba ya robala
bafu ha ba ya shwa ba robetse, mme ha re tla sebakeng sena se hlonolofaditsweng re tlo kopana hammoho le batswadi ba rona ba robetseng ba tla tsoha mohlatsoho ya bafu. Ha re tla sebakeng sena re tla sebakeng seo ditlhonolofatso tsa modimo di setseng ho tsona ha re ne re hlonolofatsa majwe ana. Mme ha o tla mona o tlo bua le modimo le badimo ba hao. Tlhonolofatso tsa lehodimo di teng nqalong ena. Mme ka mantswe ao ke re ho lelapa lohle le leng teng kwano mona ke moo mohlatso ya bafu ba baholo le ba banyane ba tlang ho tsohela bophelong bo sa feleng. Pele ke neha lesika le tle le etse ho ya ka mokgwa le tlwaetseng ka teng, a le mong ha tla tlo rokela seboko sena, a le mong ke utlwile hore seboko se monate sena, se monate haholo. Jwale pele ke nehela mme ha katle mme ka re di supa ho wena ntsa ba o supa mo hatle mme Mamdise o mamele hantle mme Mamdise ka nnete re lo se qoqa ka Mmantale mme Mamdise mme itla mme ko yemetse ha ke tlowe sebakeng sena pele ke utlwa ha o rokela mme wa rona le ntate Ramakgelo na ke a ba tlowa mona ka nnete mme a sa rokelwa me re a o leboha mme ha o tla mme tlo atamele mona ba jwalo moroka a le haufinyana le nna mona a tla utlwe mme ba batjha ba mamele mme. Rakgadi ke morakile o setlhare magama ka noko matlola ka khare motho kgwena mahutana ke ba bathata hela ke namane ya thole e ka mogopo o lala e be e buela ikgata mogata e seo le wa one ke a le ke mme MC se re file wena. Okay. Bahaichuri atometse bukhutlo. I just wanted to tell you a little story about Mama that we never had a chance to talk about. When Papa died, he had a project to erect a tombstone ko Sikinko High for his elder brother. But then Losula Bele Mokhalbeletsa Aisha Dirijal. 2-3 years later, Mama did completed that project. If ever there is any indication of love, for me, that is what she left for us. Re tabiletsa jaanong go re molantwa Matlhako gore a tlo go dira tebogo. Mme go na le molaetsa ono re sa o bala ba gaetsho ke phoso re dirileng. O tla o bala ka bonako and then a ba leboga. Ha qeta o leboha ke kopa se ka ra tsamaya re kgone wa moela mohao. Ke a leboga moratisi ke dumedisa phuthego e kokwaneng ha batho botlhe ba Freestata go aka dikgaolo di le 5 tsa yone batho botlhe ba ba tswa mo di provinceng tse di mabapi tsa naga ya rona le ba ba ka tswang ba tswa go dinageng di sele ke tle go dira tebogo mme ke tla bala molaetsa pele wa ga malome sa tlholo e leng ene morwa bohelo wa ga mme mogolo Mokhaita molaetsa o balega jana from Seatlholo Lebogang Neo Lekabo. We find solace in the quote that says grief never ends but it changes its passage, not a place to stay. Ke a leboga. Intshwarele. Grief is not a sign of weakness nor the lack of faith. It is the price of love. Molaetsa o khutla ha ke a leboga. Ke tla tsena mo tirong ya go leboga kokwano e haeng. Re leboga batho botlhe ba ileng ha ba utlwa molaetsa wa gore mme mogolo o tlogetse le hatshe le ka kwano. Ba romela melaetsa ka megala, ba e romela ka social media, ba bangwe ba ikgorosa ko lapeng go tla go itlisa ka namana. Re leboga gore ile ka yone nako eo ke ha ke reke lone e goroga go tla gore tshegetsa e re manokeng
mo tseleng e thata e lelapa leng le tshotse. Ba Ramatlhako le bo Ramatlhape ba itumeletse seo. Mme rata ba leboga gape le batho botlhe ba ba thusitseng gore tiro e tswelele pele ka dikatso, ka matsogo le ka megopolo a bone. Ra leboga. Re leboga le gore tiro e tsamaile sentle ka seriti le setshwano se se neng se tshwanela mogaka yo robetseng ha e ne se ka botlhoko jo re tshela mo go jone ka gongwe batho ba neng ba bua ba ne ba ka lolololo go mo tlhalosa go heta ka mokgwaleng ka teng. Yan re utlwa hela di-snippets la gore o na dira yana, o na dira yana, o na dira yana. Mme gone karolo ya tshamekile mo tshikeng ya Ramatlhako ya dingwaga di heta 70 a le ga ena selekanyo. Motlhalo wa gago ga ka kwa phimolwa ke ope. Ra re lebogile ba gaetsho dikgomotso tsa nyena re gomotsegile tsela eno e ne le bohego ya go tsamaya go itlha re leng teng re kopa gore Modimo a le tshogohatse a lo matlafatse ka ntlha ya selo se diretseng shone. Re ikobile, re itumetse, pelo tsa rona di phophoma ka lešolo la boitumelo ka ntlha ya kemonokeng e lo re e neileng. Mme re kopa gape gore ba ba iseng ba tlhabe moento wa COVID ba ye ko ba ye go tlhaba ka gonne ha e ka be e se ka COVID re ka be re sa eme jana. Re ka be re dira dilo tsa rona jaaka re tlwaetse ka setso se se heletseng ka setlwaedi sa rona. Yaanong a re itlhabeng gore kgodumodumo e tswe ga pele ga rona. Ba Ramatlhako ba re neelwang ke ya mae bana ba gaetsho. Ke a leboga. Ba gaetsho gopolang gore ha re tswa ha re ya ko Mahube Hall ba ba sa itseng ba sa le morago ba ba itseng. Ke a leboga. Re a leboga ntate moruti. Ha re ya moeleng tlhonolofatso. A re rapeleng jaanong jaana a tshwaro ya morena wa rona Jesu Kriste lerato la Modimo rara matshediso le kamelano ya matamo ya boitshepo di nne le rona jaana le ka go senang bokhutlo. Amen. Amen.